Narbai houhgra tha ha. Abo ni khe chini ro local MLA Bromnang Pramod Reang, aini student no bung. Abo ong khe chini SDM, chini Bru broi ni sing yo skang thaoh SDM, skang thaoh TCS, aini bai biyouhma Rinku Reang, Bromnang Rinku Reang. Bini lanta lanta, aini bai biyouhma Himani Reang bo skang BSM ni pho no brouh no. Abo ni loge chini Professor Tirthoram Reang aini bai na. Zonal ni chairman Narayan Reang, skang skang rao je thanngnai rao le brang le sasi ya, brang mung le brang le kau no sapai thanng ha ba. Hing khe bo naithao no khe khe ye toinai bo decoration khenai rao. Nrao no bo ang khakchang suhmo ni hambai yaphaih ou. Nrao chaya nung ya khe nang saothaimo bai. Bkhrouh ni klontoi khui ye nang bo tamo bo no basi naithao ou. Hing khe paithaoh phuh wo, at last but never the least, hing English bai hing yagmo. Abo khe, nrao bo khongba dei khe naithaoma khe achouhpai tongnai rao si, bo char kati chini Tripura ha ni chrai, chrai khnai broi khnai rao, joto chrai, chraiha rao, broiha rao, joto nrao no khakchang suh hambai ri ou. Today, just I would like to address you according to our traditional way. Hello. Hello. In ancient time, to the Habagra, our ancient people, our Rai, Kaskau, they used to address to the Maharaja in such dai dai. Sonni, sonni, sonni kila, pasani kila, je se tong pho. Pa In this way, ancient time, to our Habagra, our people used to address. To you, Habagra, people may not call you Habagra or Maharaja, but for us, for you, you are our Habagra. Brouh rao khathoi pho tongthou, khathoi ya pho tongthou, thoi yo mai phaimo by blood, bung le Habagra se. Bini khathoi pho tongthou, khathoi ya pho tongthou. He may not have power of Maharaja, but he is carrying the blood. Bung le thoi se chakhlai phaimo se raja ni. Brao nai kiri tuithai tong ya khe, chung tini yo bar khe Habagra hing se khulum tongmai ya. Bung le chini living thang tongnai ni raja ni se raja se bung, chini ba le Habagra. Aro mo ye, we call you Habagra, why do you know? Because Ha means land, Bagra means owner. But probably some Brahmin people, they replace it, Bhubagra. Bhu, in Kokborok or in Bru language, there is no alphabet, Bru, Bho. There we call Bhu. Bhu means Bhumi. That means Ha. But according to our Bru language, Ha, Bhubagra carries the other meaning. Bhubagra means ordering owner to beat someone, according to Bru language. That is why we the Bru conscious and concerned Bru people would never call you Bhubagra. If we call Bhubagra means we are ordering you to beat someone. আমরা আপনাকে কিছু, কাউকে মারার জন্য order দিচ্ছি, এটা হতে পারে না। That is why we call Habagra. That is our pure, in pure Bru language. Even ancient time, the Kokborok, even in ancient time, even ancient time, the Kokborok people also, they call you Habagra. After the, some it is remix, became, the language became some remix. Jak, ang bo kau sa ha bung no. Tao kau khe ar si tei bo ang chini Honorable Minister Sukla Charan Noatia pho ang kau salai ha. Nung sudu chini Bru rao no kuai chara rimo bai, phanthao chara rimo bai, ba rubber chara rimo le chini Bru le develop ong ya. Skang purbe Banthom ni so bo ang Monindor Reang no ang prostab ri ha. Botma hing prostab ri, three institution khuloknai mane PVTG department ni, keha khe North Tripura, keha khe Ambassa, tre keha khe South o. Aro wo nung bangma saisi saisi chini Bru student no tong di, talented teacher no hire khe tuibi di, Delhi Agra ni pho no, brao no phrung di ro wo, keha zaga concentrate khe di ye. Health department pho hi khe di hing sa, health economics, economic development bai bo chung no special training ma ri ri nai. Mami si khe PVTG. We have to understand the meaning of PVTG. Earlier we are PTG, now we became PVTG. How it is possible? PVTG mean vulnerable. Vulnerable hingmo de mchi nao. Nini buskang wo, nini bsai yag no, kau hamya sai ha bini bai. Arphuh nung muha bo sasamai ya, mnoi khasik no ye, ha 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 ha, hing tongnai. Abo ni mung se vulnerable. Nung no feel khe ha, nini buskang wo. Abo nung sasamai ya, abo ni mung se vulnerable. Abo ni bo ye nrao no hing ou takhu khu. Nang le takhu khu ya, aini bsa tui se nai ang. Kroha, ang takhu khu hing ya, tang khe nang le aini bsa tui se. Bo chung vulnerable ni chung kakhouh ma phai nai. Abo kakhouh phai khe tma nai chung. Bkha wo. Bkha wo phai ma nai chung. Chung tma pore nai. Tai pho madam sa thanngmo, abo kau no chung ma khna nai. Tai pho chini retired IAS Rabindra Reang sa thanngmo, abo kau no bo chung ma khna nai. Abo ong khe se chung kaham khe buskang wo himai nai. Sudu tongthaomo cháthaomo le ong ya. Chung tre mha kau no mchi di. Tongthaomo bai khabahchamo different tong ou. Bo no mchi ya. Mano tongthaomo hing ya, mano khabahchamo hing ya. Tongthaomo khe tma, tini manoi kta nuh ha, tma ha. Abo ong khe tma chung tongthao ha, bini tongthao khabahchamo khe tma sasao ni bkha wo achai ye je baihkhouhmo abo se khabahchamo. Nung taoh pore chongmo pho na, poremo pho nung khabahcha khe se nung pore mai nai. Tini yo kau bo mano san le choung ou, arphuh no ang sa ya, mami hor thu tha, nrao khe bo mkoih lau souh tong ha, bsa man se man panda. Sabik, nang ong song nai bo din ma. Abo le chung pho no chrai phuh bo din ma, bosi lai sa phai bo ba. Abini baoh ye, nrao no ang sanai kau the ha, je tongthaomo ma tongthaomo phung ya, khabahchamo khabahchamo ya, serve yourself first for the better service of other. Nung sa no se skang serve khe ga di. If you know something, then only you can teach other. If you don't know anything, how will you teach other? Abini baoh ye serve yourself, lekha no skang kaham khe pore lage di na. Abo ong se chung nai chini habagra no, chung joto khlum ou, chung bung je phung tongthou, above politics, chung mang nai bung se ya. Bo le nationalist se, bo le politics ya. He is not a politician, but he is a nationalist. Amo no bung hing ou, sni di prothom, sasa no sni di. Know yourself first. Politician no khe tma, brang khe party politics tui ye samung tangnai, jati ni khe bo samung tangnai party ni bsing de. Hing khe, nini jodi party ni su eba bo tongnai hing khe, bung pa party ni brouh no se aini hing tongnai. Society, aro wo sikhok pho tongnai, mangkho pho tongnai, CPM pho tongnai, Bamfront pho tongnai, Congress tongnai, BJP tongnai, Motha tongnai, sob tongnai, this is called society. Abo society no se bung kaham khe ma rom tongnai. Abo rom ya se no party phainai, party thanngnai. Hing pho no nini party phainai, party thanngnai, nung Bru le Bru no tongnai. Are ong khe tre mha kau. Thanngha, thanngha se chung hing yo, thanngha le kuno din phaimai ya. Bai khe phaimai ya nai chung. Jodi chung balance of power, balance of respect each other. If we don't commit balance of respect and balance of love, otherwise, unity will never come. Unity will come if we respect each other. Then only unity will come. Suppression, depression, assimilation, this idea is, unless and until if we cannot drop out this idea, we cannot come together, we cannot be united. Abo ni baoh ye no chung sa ou je chung unity khe khe chung balance of respect, balance of power. Chung na, chini Kaubru, chini Kaubru ni yo chung taha mang nai. Kaubru no assimilation khe ni nai malong ya. Urdu ar Hindi, bo le samphalai se. 99% solai ou. Assamese bai Bengali solai ou. Root language ba thanng ba. Ta chini Kokborok bai, Bru kau, chini pho kau solai nai. Mami si khe root le wa, chung chini yarung le thanng le chung. Abo ni bo ye chung bo no ma choung nai. Chung respect ma rilai nai, keha bai keha. Respect rilai khe chung ong ya. Abo ni bo ye joto no hing yo ang kau sasi ya tre le, sanchu sari, kau bai khuri sari kau bo khe ong thanng nai. Aini asi preparation pho ang lab ya tini yo. Ang sudu ro nai ni sa ni kau khe tini sa ni, ang khe Sukla Charan sir bai sisa kau malai khe salai ni, abo si chung preparation lab yo. Nang ha nang kaham khe ang kau malama salai mang khe nang bai class khe ya ang seminar di khe khen den chu tong nang student rao bai. Joto no khakchang ha, bang mi si khe hor thuri thuri ong thanng ha, nrao kha ba chamo ba khe kha bai thanng nai se. Joto no tre pala aini khakchang sumani hambai ri ou, habagra no tre pala khlum ou ang, khlum ye, ro no aini kau the the ni the ha. Joto no hambai. Bari khe khakchang ou. Tini ni bo panda phai achouh thai kchu achouh tongnai. Chini buskang wo akhe taoh kau sa thanai. Mannang bromnang Sri Joyno Victoria, Retired District Education Officer, Gomoti Tripura. Bung no chini Bru songnai phoning ye khakchangmung akhe bari khe hambai himai ya phai ou. Taoh chini buskang wo kau sanman bo ye ang kabang nai. Phone tong ro. 9866. আচ্ছা, আচ্ছা। গল্প তো আর লাগবে না। আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, আমার এপিবিডি WhatsApp send করো, আমি Tini ni bo panda, Bru Songnai Mthoh ni bosi waikholbama, ruhphai bosi sal, bo panda phaimai achouh thai kchu achouh tongnai, chini mannang bromnang Sri Pramod Reang, Honorable MLA 36 Santibazar Assembly Constituency, ang bung no taoh wo kaba ou, chini buskang wo kauthai thani nangmo laruan man bau ye. Joto no sari kaham. Tini Silver Jubilee chini BSM ni je panda. Ang joto ni keha keha khe mungsa si ya. Tini yo je bo panda no chingsa rinai chini ha bagra, chini Maharaj Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Tre tongnai chini ro ni founder, bo BSM ni founder, chini Amphaiyong Tirthoram Reang. Tongnai joto aini dais wo tongnai chini Narayan Ton rao, buskang tongnai ni takhu mkhu, tini jora ro participate khe rao joto nai ni kha kam ya phai ou. Ang kau bang sa ya, ma khe chung kau khnamo bang khe sleh thang khna ni ar se kau. Chini ha bagra phai ha chung bini thi chung kau kaham khnalai nai. Ang thaini thaitham chouh sanai ma thang le normally pho rajniti bason pho 10 minute kari pho sa ya. Ang boni sama pho bang kau bang sa ya se kau. Ang kau bang pho sa pho sathai mai ya. Samo tang ya khe tangnai ar se kau. Ang le kau rao le besi bang sa mai ya. Lekha pora pho bang pho mai ya, nang sle gyan pho bang ya. Mang khe to ro jera phainai rao to pa college, university pore tongnai rao se ba, aini sle gyan nang se. Simo pho, koi nomo pho, aini sle si nang no bujema pho kroi. Mang khe to le YouTube, mobile se pa the, Android mobile tongmo ba khulo khe pa se kaham haya, prithibi mang tong pa si ou. Nang no kaham khe pore nangnai, kaham khe tong nangnai pho sama pho nang ya. Mang khe nang se chung no phrungnai in future o. Tini je phainai rao, tini hor ni program joto kaham khe program chung nailai na. Hoito chámo nungmo rao hamya ongmai ou, thumo rao, thithai rao kaham ongmai ongmai ou. Hohan baoh ba, sasaoh ni program bo le chini Bru ni program se ba chini BSM ni program ni hing chung se chung joto accept khe la le nai. Ma ong khe ro organize khe thanng di khe rangkhou poicha pho nang phi ou. Hing khe rangkhou poicha pho kroi ba. Tre bini dei khe tongthao cháthao abo dei pho be khemai nai ya. Nang no ma khelai nai abo pho. Chung Chini traditional ni kau je tengphuh samo kau, nini kaimung chongmung ni kau. Chung chrai phuh wo chini Maharaj, chini bubagra bai le, habagra bai le chung silo tong pho. Boyos pho baha tuita se. Aini pho 48, bini pho 48 no chung besi pho boyos ong ya. Kla khe sai taoh sa hamphi bung raja hing ya ba, raja thoi ba. Chung silo pho pa no, malai lai yo aro no, taoh pha no sam no. Nung no keha loge pa mai khe hing, ang ba nung bai pa no hing salai no taoh pho. Hing khe nung BSF ni khe ano taoh somoi ba, taoh salai nai. Ang khe sa le, Shillong tongmo khe le TSF se khemo ba, BSF to chula khe ri mai ya, abo no to BSF khe mani boyos pho pai tha ching le. Abo salai tong no. Kau hing khe, poila chung chini traditional TSF khe phuh wo, mane, sari kaiyama chini Bru rao ba je chini je kongthai bara je tongnai chung sari kaiyama snunglai ha. Aphuh khe revolution ma khe, je TSF hing khe ye chung chini kaimung chongmung no mthaoh ma la nai hing. Khe aphuh keha revolution souhphai ha, TSF khalai ha, chini skang tongnai chini leader rao, social service khenai rao brao TSF khe ha. Chini kaimung chongmung no mthaoh la ri ha, school wo chung kaimung chongmung no chung kailai ha. Ar pore khe chini Bru ni, chini Bru pho no sari khe surma jang khe, para pho snuh sna khe tonglai ha, ang nuh wo chini, aini le master se chini to sa thanngnai chini Sir Victor. Brao BN sai khe pho chung nuh wo para wo, oukhi taukhi sroh khe tong, a para no Sonibar de ong Roibar waiha brao para para boi thanng thanng ye joto no mlihma khe tongnai, para choungma khe tongnai hing ye brao khelai ou, chung abo pho nuh bai ha. Chini Bru ni je kaimung chongmung, chama jakma pho tha, tar tro je tongmo kainphrung ya. Lachi mi, bahai ong mi, rangdok kain khe bahai ong mi, unique ba ching le bini pho solai ya. Ro yakpha pho to, tar tro pho kto kto ba, kaiyama lachi lai ou. Chung abo dei pho nuh bai ha. Jokhon chung so sareti boi khe phuh wo, sareti boi yo chung pah ornaments, chini kaimung, chini tongmung no pah chung aro jokhon cinema wo phnuhma khe ha, aphuh chini keha revolution souhphai ha je, nang ou hing. Aphuh chini, chini kaimung chongmung no chung preserve khe, lari har khe chama jala ma thanngmo song ha bo pho sa. Abo mi nung ang kaing ya khe, tre being le kaing ya. Ang miya khe Hojagri yo, aini bihih to being jat ba Assam ni ba. Ano so ong, nang ba su sahka wo je kutai taoh brouh keha chouh de ba bo keha che nang ba tola ba kema kroi de hing ano so ong. Ang khe kutai taoh brouh se thi thangnai ha hing. Hing khe tola kema le kroi de hing ano so ong, khe tma kroi phi ni hing, khe tma kai ong phi hing. Hing khe aphuh ang Hojagri no ano nuh khna, being pho no kaing ha. Aphuh ang aini broi ano inspire khe ha je no sudu mani no nini mnai, matang kaing phi ni, pondri pho ma kainai hing khe ba. Ang jibon no se pondri kaing ya, sareti golpo khe pho pondri kaing yo, amo pho shooting pho mo se kaimo ba. Kaing khe, kaing ya dei khe ma tongnai koi. Aphuh kaing ha, debra de phehnai, yakgra de phehnai, abo pho si ya. Houhgra rao bai sa chung la, thoi phuh khe bo, are thoi thang, thang tong phuh khe bo, akhe se kaing yo hing. Khe abo dei khe kaing ha, kaini kaing dei no use ong tha. Abo hoha le kaingphi msa, tre sa dei bai a kaingphi ma khainai nai hing. Kaini kaini use ong tha. Ang tei pho aini, ang pho titho no samo se je tei yo je chini je traditional tei yo jera phainai, broi rao khe bo mnai kchaoh kenai, kla rao khe bo pondri kenai, at least program 2 hour tong ou, chini mane, pondri kema hing. Chung next time abo kainglai na, chung suru khe mane, chinglai na ar se kau. Mang khe chung nuh ou, Bodoland no thanng no Bodo rao, jesi phone tho brang, brang ni kaimo tma brang pho chung dei khe pondri no kai ou. Nini Garo rao pho no brang pho abo dei khe no kai ou. Khe abo mi chung chini kaimung chongmung no chung kainglai na, skang khe chung sali sudu broi rao se kaimung chongmung phnuh nai le hing, kla rao pho no ma phnuh ar se kau. Bo sai ni kchaihmung le ang tre kau bang sa ye kau bang tai point bangma tong, chung chini ha bagan se chung kau khlai nai, tei yo jera phainai rao chung ka jera bo pai khe program pai khe samung cha chung nailai na, kaham khe jate go sarui yo jate gondogol rao ya dei, chung le te samdei se bodei program wo phai khe, khaba chámo bai tongthomo bai se nungmo chámo houhgra zaga houhgra pho si ya, chrai pho si ya, respect rema pho si ya. Abo mi, abo dei khe pho chung manai lai nai, ma ong khe ro volunteer hing pho bangthai ya, prosason tumi pho asi ongthai ya, abo bo chung chi chung se ro le jai ma khe lai nai, ang bo asi sanani kau pai ri ha. Joto no khlum ou, BSM ayuk lothou. Khakchang wo bari khe chini buskang wo asuh kauthai rangzag rao sakhlai khnarimo ni baoh ye. Taoh wo chung chini Bru Snungnai Mthoh ni